Bon nochi, bon nochi, kon bai? Aki nan nos atrobe ku un otro episode di Nos Tei Pa Bo ku Cliëntenraad aki na Soppy Mix. 2 siman ta pasa hopi lihé. Kon bai, Sandy? Va, bon nochi, kon ta, Maureen? Bon. Anto tambe awe nos tambe tin un tópiko hopi interesante. Anto komo invitado hopi spesial nos tin psikólogo Misha, Misha Raymond, ku nos huntu den studio awe. I e tópiko di awe tambe ta pathological liar i narsista. Dus nos tambe kuminsá. Interesante. I tambe nos ke avisá pa keda pendiente, paso despues di nos tambe tin 8 or Pillow Talk. I awe nan tópiko tambe ta kinks and fetishes. Dus si bo ke sa mas over esei, keda pendiente pa 8 or, pa Pillow Talk. So Sandy, nos tambe kuminsá. Abo a yega skucha di e palabranan narsista? Narsista, si. Si? Si, korekto. Pero esun di pathological liar, no. Dus ta zona mi hopi interesante awe pa por skucha aki ku mas tin tras di esei. Ok, perfekto. I Misha, kon ta bai ku bo? Bon. Si? Tiki hees, mi tin un tos fastioso, pero mi Nos ta dos. Nos ta dos. Pero ta bayendo bon. Druk, pero bon. Dus, mi no por keha, trabou tin. Si, e trabou, segun mi, 2 siman pasá nos tin dokter Vergala, anto mm papia name ku tin hopi extra trabou ku eseinan. Mental health definitivamente ta mi ta kere riba tur hende, den tur hende nan boka.